Avraam hem Lot. Avraam hem hepsi, kim onunnandı, gidärdilär Hanaan erindä, ani onnara gösterdi Saabi. Gelip Vefil dolayına, onnar durgundular orada. Avraam pek zengindi. Onda vardı altın, gümüş hem çok mal. Onun kardaşının oolunda Lotta da vardı kendi çadırları, koyun hem sıyır sürüleri. Onnarda vardı o kadar zenginnik, ani oldu sıkışmalık. Onnarın çobannarı aralarında başladı çekişmeklär. Ozaman Avraam dedi Lota: "Ko olmasın kavga ikimizin aramızda, bizim çobannarımızın aralarında, çünkü biz senseleyiz. Bütün toprak senin önündä, ayırılsana bendän. Eer sän gidärsän sol tarafa, bän saaya. Eer sän gidärsän saaya, ozaman bän sola." Lot gözdän geçirdi dolay topraa. O gördü, ki İordan çayırı pek bereketli hem islää sulanêr. A Lot ayırdı kendisinä bu eri, da ayırılıp Avraamdan, gerdi kendi çadırlarını Sodom kasabasına kadar. Bu erlerdä yaşayan insannar pek fenaydılar hem Saabiyä karşı çok günah yapardılar.